Sûreyê Necm ayeta 26 û jî pê de jî Xweda miyeser bike. Ya Reb van rojê mübarek hezkirina kelamê xwe emelkirina pê ji me û misilmana re bike nasî me bigerîne û ehlê me ji uqteqayê meha Remezanê ê me û misilmana gudarê tef inşallah. Xelqê alemê ve kem min melekin fissemavati vel fissemavati. Kem gelek pir kesîr min melekin ji melaiketa fissemavati di asîmana da pir melaiketê ku di asîmana de ne la tuğni şefaetuhum şey'en şefaeta wan melaiketa tu faydekî nade tu kesî wî ji ezabê Xwedê xelas nake wî ji bê ji ezab ihtiyacî wî nade temînkirinê illa min ba'di en ye'zen Allah illa di piştî ku Xweda îzna şefaetê bide limen yeşâ'u ê ku hez bike melaiket jê re şefaetê bikin û we yerda û Xwedê razî bibe jî bi şefaeta wan awê gavê şefaeta melaiketa ji wan re ew fayde dide û şefaet ji wan re hasil dibe, şefaet ji wan re çê dibe. Yanî ewan melaiketê ku îbadê Xwedê bêemriya Xwedê nakin daîma di taet û taet û îbadetê Xweda de ne emrê Xwedayê xwe bi cî tînin a tevî ku ewqa mezin in ewana dahî wexta ku îzna şefaetê ji wan re tune be nikarin şefaetê bikin ew îzin jî ji wan însanê ku Xwedê Teala çi be hez bike û rîdaa Xwedê jî pê hebe. Yanî dibê Xaliq ev ya qesda Xwedê ev e. Enne emre şefaetê dayyiq. Îşê şefaetê teng e. Yani hema normal herkes bêje dê şefaetê bikin me wiha be tiştî wisa tune. Yani weka mêrikê ku got dinya melwe axireta welme tiştî wisa tune bira kes biye wayî nexwe. وذلك كما أمر الشفاعة ضيقنا أن الملائكة مع قربتهم تكلكو نيجي خدانا يعني نيجبنا وان مرتبه وان نيجي خدانا وزلفاهم وخلاصيا وان وكثرتهم وبربنا وان واختصاص السماوات بجموعهم وخاص اختصاص Xussa, yani wisa qelebalix û qerab yanî yani topluma wan ez ona afwan yani wekî ku asîman kirine nok kirine Xuda yani cîkî di asîmana cîkî bê melaiket tune ye لو شفعوا بأجمعهم لأحد ئەوان مەلایکەتە تەمامی وان تۆ ببن بژنە شەفاعەتی ژمێرکە کرد بکن لم تغني شفاعتهم عنه شيئا. شەفاعەتا مەلایکەتا تەمامی وان ji wî merivî wî xenî nakin ji ezabê Xwedê ji tiştî Xwedê pê îrade bike wî def'ê jê nakin. ولم تنفع û menfietê jî nadin. İlla ku wî xenî dikin û menfietê didinê kî îza şefe'û wexta ku melaiket şefaetê bikin من بعد أن يأذن الله لهم في الشفاعة. پشتی خدا خالق رب إذن بدا جوان ملائكة راد شفاعتا لمن يشاء الشفاعة له. جوان إنسان ويا جوي جوان کسی إنسان دبه جن دبه کی دبه مخلوق خدا خود تعالى بخواد شفاعتا جوي مرفرة ويرضاه وراضي ببه شفاعة ملائكة جيرا ويراه خدا بزان بأهلا شكو زان أهلا أهلا لأن يشفع له. أهل كجيرا شفاعة بكرني أو بنا تمامي يعني إذن هبه. أو جي كشفاعة جوي كسي كو خدي حزبك رضا خدي هبه. وخدي تعالى جي بزان بك أهل جي شفاعة بكرني. Avana tev di cî da bin bêne wicûdê hê şefaet jê re çêdibe. Hê nawêga vê îxnaa wî bi şefaetê çêdibe îndî xelas dibe ew ê Xwedê Teala wî têxe cenetê. Fekeyfe pekî ku ev qa rê teng e riya şefaetê. Fekeyfe teşfe'ul esnamu îleyhi ewan pûtikê ku kirine îlah ji xwe re ew ê çawa şefaet bikin bi bal Xwedê ve ew ê şefaetê bikin li ebedetihim ji bo ê ku ji wan re îbadet dikin melaîket bi îzna Xwedan nikaribin şefaeta ji mexlûqê Xweda re bikin. Evan pûtika ew ê çawa şefaetê ji. Abidê xwe re bikin. Abidê xwe re bikin, ew ê çawa efendî ji mirîdê xwe re bikin. Tamam. Innellezîne la yu'minûne bil-âxireti leyusemmûnel melâikete tesmiyetel unsa ve mâ lehum bihi min ilmin in yettebi'ûne illa'z-zanne ve inne'z-zanne lâ yugnî minel haqqi şey'a. Innellezîne lâ yu'minûne bil-âxireti Ewanê ku îmana wan bi axiretê tune, yanî ku qiyamet tune, rabûna heşr tune, yanî kî mir çû. Ewanê ku îmana wan bi axiretê tune, pekî ku îmana wan bi axiretê tune çawa melaîketa nas dikin? Ev jî sorên giring e. Leyusemmûnel melaîkete Tesmiya melaîketa dikin, tesmiyetel unsa yanî her ji mela temamê melaîketa re tek û tek wan re jî yanî el melaîkete îflamê îstigraqê yanî tesmiya kulê ferdê melaîketa dikin bi tesmiya pîreka li wan dikin, navê pîreka li wan dikin yanî dibên qîs yanî dibên melaîket qîs. Nîne ji wan re bî a bi vî mazûkîrê. Ev mazûkîre çi ye ku ev tesmiya melaîketa bi unsayê. We yaxud bi vê gotina ku yusemûnel melaîkete tesmiyetel unsa, îlmiyeta wan ma lehum bî min îlmîn, îlmiyetan bi vî tesmiyê bi vî awayî tune, În yettebiûne yanî ma yettebiûne ewana tabi ninin îlla zenne îlla tabiê texmîna xwe ne, ji xwe re wisa texmîn dikin, di eqlê xwe de wisa derbas dikin, wisa ji hevdu re gotine, bûya wey ji avayê wan hatiye. Xweda dibî kî we înne zenne la yugnî minel heqqî şey'a. Zen, texmîn, Wehim ji heqiyê tişkek tu tiştekî ji heqiyê xenî nake yanî nakeve dewsa heqiyetê dewsa zanebûnê û îlmê fayda îlmê nade fayna heqîqetê nade belkî ev texmîn batil e ancax zenna di îbadeta de nabe zenna di muamelata de Li gorî îctîhadê mujtehida zennê wan qebûl dibin ama zennê di îtîqadiyete de qebûliyeta wan tune ye. Ez zanim dibe ku meriv awa jî bêje, Ve inne zenne la yugnî minel heqqî şey'en yanî zenn heq oleraq nayê qebûlkirin. La yugnî, îgna nake ji heqiyê yanî ku tu yanî nakeve dewsa heqê. Heqiyê Yanî ez zanim. Yanî yanî Înnemâ yudrikul haqqu lezî huve heqîqetuş şey'î. Ev gere ew bi îlm û yeqînê be ha. Yanî ku heq oleraq ku gerçek e ev ya rast e. Mana ew emrê ku sabit e di heqîqetê de ku heqîqeta şey'î ye, mahiyeta şey'î ye, bûna şey'î ye, a texmîn a vê heqîqetê nade îfakirin, yanî nade belîkirin. Ê tabî rast e. Wisa yanî wisa. Yanî dibê kî madem se we ma lehum bihi min ilmi in yettebi'une illa zanne ve inne zanne la yugnî minel haqqi şey'a fe'e'rid an men tewella an zikrina Xaliqê alemê ji pêxemberê me aleyhî selatu weselam re dibê kî ey pêxemberê min aleyhî selatu weselam. Î'rada xwe bike an men tewella an zikrina evê ku pişta xwe daye zikrê me, Quranê, ku bi Quranê bi kelamê me tezekkur û tefekkurê nake, düşünce nake, tu jê re teblîx dikî, ew wê teblîxa te aldirmîş nake, tu jî xwe pê re neawiqîne, xwe pê nede zehmetkirinê, nede eziyetkirinê. Mijûl nebe pê. Welem yurîd Û ew meriv jî îrade nake îllel heyate dunya yanî sadece gaya wî fikra wî wekî el'iyazû bîllah însanê pirê însanê ana dunya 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 her tiştê wan e yanî gaya wan dunya ye eqlê wan di wê ye dunya ye düşünca wan dunya ye xewa wan dunya ye em çawa bikin çawa top bikin filan bikin ama nizanin ku depremkî çêdibe mal jî dişe can jî dişe. Zalike meblexuhum minel ilm, îşte evanê ku la yu'minu bil axîretî ne, yanî son gihaştina wan a ji zanebûne ev e dinya ye. Başka ku düşünceyî ku vayê diçin ji dinyayê pekî bi ku da diçin derine kê derê wê çi hebe li wê derê düşünceyî vê diranêka nabin. Înne Rabbeke, muheqqeq ya Muhammed Rabbê te, Celle Celaluhu, huwe e'lemu bimen delle an sebîlî we huwe e'lemu bimen ihteda. Xweda dehî zane bi wan evê ku ji rê derketine ji riya Xweda, di riya Quranê a de nînin, di riya Muhammed aleyhî selatu we selem de nînin, we huwe Xweda e'lemu dehî bêhtir dizane ji her ke mexlûqî, Bîmen îhteda ê ku di riya hîdayetê de ye, di riya Hezretê Resûlê Ekrem, Siratelezîne en'amte aleyhim de ye, Xwedê Teala bi wan dehî çêtir dizane. Înnellezîne lâ yu'minûne bil-âxireti leyusemmûnel melâîkete ey kulle wâhidin minhum. Her ferdekî ji melaîketa, yanî ku elif lam li ser el melaîketî, elif lamê îstîgraqê ne, kullê ferdê jê dike. Leyusemmûne. Seyda. Efendim. Yanî ne ku hema navê temamê melaîketa navkî, navkî. Na na, şu tek kelîmekî dibên bê benatû. Yanî evana hebo hebo navê navê melaîketa navê mienesiyê li wan danîna ya na? He tamama tamama tek kelîmekî dê benatullah. En qolayiyê wan jî ji xwe ewa benatullah. Ey tesmiyetel unsa. Navê pîreka li wan dike. Heqîqeten evanê ku îmanê bi axretê nayne, tesmiya navê melaîketa bi navê pîreka li wan dike, navê dîşiya li wan dikin dê belê. Liennehum ellezîne la yu'minûne bil axîre qalû dibin el melaîketu benatullah dibê melaîket el-iyadû billah dibê qîzê Xwedê ne. Ê ku qîz be qîz navê dîşiya ye. Feqed semmû kulle wahidîn minhum piştî ku bên el melaîketu benatullah wê gavê nav dan kullê wahidekî ji melaîketa navê wan kirine binten. Ê wehye bint tesmîyetul unsa navê dîşiya ye. Ê pîreka ye. Ce xelqê alemê dibê kî wema lehum bîhî mîn îlmî. Bîhî ê demî raçî bi bal madukîre vaye. Tek hebkî jê nayê girtin. Madukîre çi ye? Ku leyusemmûnel melaîkete tesmîyetel unsa. Ha weya bîhî ey bîzalîke. Yanî wekî îsm û îşaretê demîr ketiye dewsa îsm û îşaretê racê bi bal mazukîre vaye. Yaxud de ji viya yusemûne ji tesmiyê qewl tê famkirinê. Çimkî tesmiye bi qewlê ye. Yanî demê rajê bi bal ma yeqûlûne. Ê ev ma yeqûlûn çi ye? Ku el melaîketu benatullah. We fî qîraetî Ubeyyin di qîraetê Ubeyyin de dibê we ma lehum bîha mîn îlmîn. Ey bîl melaîketî. Nîne ji wanê ku îman bi axretê nayînin, nîne ji wan re bîha bi melaîketa we ya bi navdayîna melaîketa ku benatullahî mîn îlmîn îlmiyeta wan pê nîne hema ji xwe re ji qafê xwe re ji û dirumê xwe re ji eqlê xwe ve dibêje. Divê kî Xaliqê alemê, Ve inne zenne la yugnî minel haqqî şey'a. La yugnî minel haqqî şey'a. Çima zen, texmîn, tiştekî ji heqiyê dernaxe derve, îfadeyê heqiyê nake, yanî nagihîje heqîqetê. Yanî innema yudrekul haqqul lezî huwe heqîqetu'ş-şey'i ve ma huwe aleyhî bil ilmî ve teyaqqun. Yanî innema yudrekul haqqul lezî ancak tê gihaştina wî heqê ku huwe ew heq heqîqetu'ş-şey'i, mahîyetu'ş-şey'i ve ma huwe aleyhî û tiştê ku şey li serê ye yanî heqîqeta wî, kuna wî, mahîyeta wî çi ye ancak îdraka viya tê kirinê bil ilmî ve teyaqqun. Ya bi zannê, bi îlmê û yeqînê. La bi zannî ve tuhemî, ne bi zannê û tuhemetê şû zannê jî bi mana Tuheme ya tewehhume ez olan. Ame tewehhume ve tewehhumî. Wehm, wehm, wehm. Yanî bi zannê bi wehmê mere nagihîje heqîqeta tiştê. Heqîqet jî nîne. Madem kî ku evana zann e, ne heqîqet e, tewehhum e, O hal de evana di batilê de ne û jî ji zîkrê me jî î'rad dike. O hal de evana nika piştî ku nagihîne heqîqetê, fe'e'rid an da'wetî men ra'eytehu mu'riden an zikrîllahî we anil axire. Tu berê xwe biguhêze ji wan kesnê ku ra'eytehu te dî wan kesa mu'riden an zikrîllahî ku ji zîkrê Xwedê berê xwe diguhêre. Û anîl axîretî ji axîretê jî berê xwe diguhêre, welem yurîd îlle dunya, ancax sadece ve sadece gaya wî qazenca dunyayê, yanî dunya derken malê dunyayê dibe, te meîşeta dunyayê dibe, kêf û zewqê dunyayê dibin, wela tetehalek ala îslamiyî û xwe li ser îslamiyeta wî xwe zorlamîş neke, xwe nebehîla. Sima qala Xaliqê alemê got kî, Înne Rabbeke, muheqeq ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Rabbê te, huwe Rabbê te, e'lemû bîmenî, e'lemû, Înne Rabbeke huwe e'lemû bîmen dalle an sebîlî ve huwe e'lemû bîmen îhteda. Rabbê te. Seydayê Mele Seîd mîkrofona xwe bigire ez olam. Muheqeq kî Rabbê te daha zana ye e'lemû bîmen îhteda we e'lemû bîmen dalle an sebîlî. Ey înnema ye'lemullahu, Xwedê Teala ancax zane men yucîbû ê ku cewaba zikrê Xwedê dide Ew ya dizane mîmmen la yucîbû ê ku cewaba zikrê Xwedê nade. We ente la te'lemû tu nizanî kî cewab dide kî cewab nade tu nizanî. Fexeffid ela nefsîke ser nefsa xwe înmîş bike yanî sivik bike. We la tut'îbha nefsa xwe zorlamîş neke. Fe inneke la tehdî men ehbebte Êk tu bixwazî hîdayeta wî tu nikarî wî hîdayet bikî, we ma aleyke illel belax, ancax ê ku aîdê te ye, wezîfa te ye ku tu teblîxa emrê Xweda bikî jê re. We ma aleyke illel belaxu û we ma aleyke illa we qewluhu teala, zalike meblexuhum minel ilmî, îcarê ev ya î'tiradun. Ku dibê di ayetê kerîme de dibê, Ve mâ lehum bihî min ilmin în yettebiûne îllâ zenne ve inne zenne lâ yugnî minel haqqî şey'a fe'arid an men tewella an zikrîna ve lem yurid illel hayâted dunya inne rabbeke huve a'lem. Ez zalike meblexuhum minel ilmî ev ya cimlekî mu'terîde ye di nabeyna illet û o me'lûlê de. Ez wila ez îbare ji te bixwînim. Wan îbare li ber çavê min e Seyda. Ê tamam. Îbare li ber çavê min e wa ez bînim. Yanî kî fearid an men tewella an zikrîna we lem yurîd îllel heyate dunya çima huwe al çimkî Xwedê Teala bîmen delle an sebîlî we huwe a'lemu bîmen îhteda. Êmaran wisa ye zalike meblexuhu minel îlm. Yanî gaştina wan ji îlmê ev e. Ew ve qewlu ev yanî ka î'tiradun, cumlekî mu'teride nabêna illet û me'lûlê de. Ew fe'arid anhum î'radê bike ji men tewella we la tuqabilhu, qarşilix nedî kî, inne rabbeke huwe a'lemu biddalli wel-muhtedî. Xaliq kî di dalaletê de ye kî di hîdayetê de Xwedê zane. Wehwe Xweda mucazîhima Ê ku di dalaletê ê ku hîdayetê Xwedê cezayê her diya jî bidê kê, yanî ê hîdayetê bi mukafatê, ev ê dalaletê bi cezayê, bîma yestehiqanî bîmayê ku her du misteheq in, ew ma jî minel cezayî, ew ê Xwedê bida. Di viranêka de jî ew fe e'rid enhu îca wê gavê we zalike meblexuhu minel îlmî, Meblexê wan ji îlmê ev e, îndî fe'arid anhum ji wan î'radê bike. Vê gavê dîsa mu'terîde nîne. Welillahî ma fis-semawatî we ma fil-erdî. Ji Xwedê re ye tiştê ku li erdê û asîmana de tev milkê Xwedê ye. Ê wexta ku ê erdê û ê asîmana tev ê Xwedê bi, hindî tiştê ku di asîmana de stêrk hene, gezegen hene, tiştê ku di erdê de heye, mexlûqê xeyrî însan jî hene, însan hene, cin hene, hene ha hene. Ê ku evana ê Xwedê bin, o hal de erd û asîman jî ê Xwedê ye. Welillahî ma fîs semawatî wel ma fil erdî, ê piştî ku tev ê Xwedê ye û Xwedê Teala xaliqê wî ye, milkê wî ye, Liyecziye-llezîne esâû, Ji bo ku Xwedê Teala bide cezakirinê ewanê ku xerabiyê dikin, de wan bide cezakirinê bîma emil. Wan bide cezakirinê bi emelê wan, yanî ku emelê ku kirine, emelê wan ê xerab, bi îsaeta emelê, bi emelê xerabiyê ku kirine, Xwedê Teala wan wan bi wî bi wan bide ezabdayînê. Weyecziye-llezîne ehsenû, û Xwedê Teala mukafat bide kirinê ewanê ku qenciyê kirine yanî emelê qenc kirine, başiyê kirine, taetê Xwedê kirine, li di riya Quranê de çûne, adeîşa wan jî bide cakirinê bil-husna, wan bide cezakirinê bi mukafata, bi sewaba qenc, bi mukafata qenc ku çi ye? Cennet e, xalqê alemê ji misilmana re, ji me re, ji her kesê re bike nesîb înşallah. Yanî ehlê îman e. Pekî ellezîne ehsenû bil husna, husna kî ne? Ev ê ehsenû kî ne? Ellezîne ehsenû, ew ehseniyê me. Ellezîne ehsenû ev e. Yectenibûne kebaîrel îsmî, ji gunahê mezin xwe dûr dikin, xwe muhafeze dikin. Wel fewahîşe û el'iyadû bîllah ji fahîşetiyê jî yanî ji zinyayê jî xwe dûr dikin, muhafeze dikin. Îlle îlle lememe, îlla lemem yanî hind gunayê çûçik na. Gunayê çûçik yanî însan e tedî car carna meriv ke neke ya qelbê meriv ya dilê meriv we ya çavê meriv we ya guhê meriv îlla ji hinkî tişta ra meyl dibe Xweda me ef bike înşallah. Înne Rabbeke, muheqeq Rabbê te ya Muhammed, wasi'ul mexfiretî, mexfireta wî genîş e, fireh ye, çimkî înne rehmetî wesi'et kulle şey'in, rehmeta Xwedê ji asîman û cennet û ji erşî firetir e, meztir e. Huwe Xweda e'lemu bîkum, Xweda ji her kesê bêtir bêtir bi we dizane. Yanî çimkî çima? Xalqê we ev e. Ewî we çêkiriye. Ewî mahiyeta we, hûwiyeta we, eqlê we, fikrê we, düşüncê we, meylê we bi ku va ye, hûn çi dikin, çawa dikin, ew bi we dizane. Îz enşe'ekum minel ardî, eslê we ku Adem e wî ji erdê çêkiriye, we ya xwe de we jî ji erdê çêkiriye, çimkî ew Tenasula di navbeyna însana de çê dibe, ew ji team û xwarin û vexwarinê erdê ku dixwî, ew ya nêka dibe av ji pîrekê re ji zilamê re ji wê îlîşkî hûn çê dibin, ew jî koka wî erd e. We îz entum ecinnetun û îz enşeekum û we îz entum ecinnetun hûn cenîn in, çûçik in, fî butûnî ummehatîm di hemlê ciyê xwe de, di rehmê ciyê xwe de hûn çûçik in, Win Xwedê bi we dizane, ew Xweda. We ji wê avê dike cenîn, dike sebî, dike zarok û di zikê diyê we de û we tîne dinyayê, wexta ku we tîne jî her tiştê we hazir e, yanî xwarin vexwarina we her tiştê we Xwedê Teala hazir kiriye berî ku hûn bêne dinyayê pêsîra diya we de. Fela tuzekkû enfusekum, Nevê ez merivkî ewan im, ewan im, baş im, taetê min ev e, îbadetê min ev e, şevlimêja min ev e, ev e, ev e, wisa neke. Huwe Xweda e'lemu bimen ittaqa, kî mutteqî ye, ji Xwedê ditirse, bêemriyê Xwedê nake, Xwedê Teala diha pê dizane. Yanî Xweda ji meriv, ji nefsa meriv bêtir bi meriv dizane. Dibê kî Welillahî ma fîs semawatî we ma fîl erdî evana ji Xweda re ne, milkê wî ne, di binê mahiyeta wî de ne, lî tecza, lî yecziye we qurîe lî necziye yanî di her diya de. Xwe diheb li yecziye lezîne esaû li yecziye lezîne ehsenû. Îca di her duya de di her dî lefzê yecziye de yecziye jî hatiye xwendin necziye jî hatiye xwendin. Bîllayî we nûnî kî. We me'nahu, me'na wê çi ye? Ennallâhe subhânehu ve teâlâ Xaliqê me, Rabbê me, Malikê me, înnemâ xeleqel âleme ve sewwe hâzel melekût. Xwedê Teala vê alemê çêkiriye û xulq kiriye, vî melekûtê anêke vê alema emrê ku alema melayketa ye de xulq kiriye jî li hazel xered ji bo vê xaya ku başa mukafatê bide wan bi qenciyê û xeraba jî cezayê wan bide wan bi cehennemê. Wewe ev xered çi ye ev? En yucaziyel muhsîne minel mukellefîn Ewanê ku mukellef in gihîştine heddê teklîfê û başiyê dikin, qenciyê dikin, bêemriyê Xaliqê xwe nakin, heq û hiqûqê însana derbas nakin, heqê kesê hiqûqê kesê re engel ninin, heqê xelqê re dayox in û ewan bide cezakirinê bil qenciyê, wel musî'e mînhum û ê xerab jî ji wan, wan jî bide cezakirinê bi Bi îqabê xwe, bi edabê xwe ku cehennem. Ve yecuzu en yetealleqe bi qewlîhî huwe a'lemu bimen dalle an sebîlîhî ve huwe a'lemu bimen ihteda. Ev liyecziyellezîne amenû. Ev ya ne mitealliqê bi wê wekî ku mana xeleqe, xeleqa muqedder ba, xeleqe semawatî wel erde liyecziye ne mitealliqê bi pêşiya xwe ve be, mitealliqê bi paşiya xwe ve be. Paşî çi ye? Paşiya wî ku paşiya wî jî ev e, û bi qewlîhî, Huwe a'lemu men delle an sebîlî we huwe a'lemu bimen ihteda, Xwedê Teala daha zanaye delle an sebîlî we huwe a'lemu û dizane bimen itteqa, bimen delle an sebîlî we huwe Çi e'lemu Xwedê Teala we huwe e'lemu bîmen delle an sebîlî we huwe e'lemu Bîmen îhteda. Bîmen îhteda a deyja Xwedê biya dizane kî liyecziye lezîne amenû. Li'ennel netîcetel ilmî biddalli wel muhtedî netîca ku Xwedê ê ku di sapiqilixiyê de ye, di xerabiyê de ye, di bê di kufrê de ye, di şirkê de ye û di gunahê mezin de ye, netîca wî û wel muhtedî netîca îlmiyeta Xwedê bi însanê di hîdayetê de netîca wî çi ye? Cezauhuma Xwedê Teala dalê bi ezab û muhtediyê jî bi cennetê bide Yanî Xwedê bi wan zana manayê çi ye? Bi wan zana yanî wan ceza bika. Yanî xerabê bi cehennem, başê jî bi cennetê. Bîma emîlû yanî bi îqabî ma emîlû. Wan bide cezakirinê bi xeraba bi ezabê, demek kelam ser Hasan mudafekî ye, bi xerabiya Bi ezabê wan gunahê ku kirine. Ma amilû min amilû min es-sû'î ji xerabî. Û ew ewe elemu weliyecziye lezîne ehsenû bil-husna ev bil-husna bil-mesûbetil husna. Îşaret dike ku ef'alû tefdîl Di sîfetê mewsûfekî mehzûf e ku mesûbet e, yanî bi mukafata en aqil, en eva xweşik we ye ew mukafata xweşika ku em tev. Em temamê aşiqê wê ne û em wê ji Xwedayê xwe dixwazin, ew çi ye? El cennetu, cennet e. Weya bîma emîlû, ba ser bîma emîlû, ba sebebiye, bî sebebî ma emîlû. Bi sebebê wî mayê ku emel kirine, wan bide cezakirinê bi sebeb wî emelê wan. Ew emelê wan ên mîne sû We bil-husna, ev el-husna sîfetê mesûbetê nîn be, sîfetê emalê be. We yanî we bil-e'malil husna, bi wan emelê xweşik Xwedê Teala wan jî bide mukafatkirin. Îca gokî di Xaliqê alemê, ellezîne, ewan ellezîne we yecziellezîne ehsenû ew ellezîne ehsenû kî ne? Ellezîne yectenîbûne kebaîrel îsmî. Wel-fewaîşe kebaîrel îsmî çi? Ey kebaîre mînel îsmî îdafe îdafa beyanîye ye yanî ku çi? Ew kebaîr ji îsmê ne wekî ku xatem ji hedîdê ye. Li'ennel îsme cinsun dibe ku kebaîr be dibe ku sexaîr be yeştemîlu ala kebaîre we sexaîr ter ê mezin û çûk ter. Wel-kebaîru Ez-zunûb ya gunahê mezin ê ku muhafiza xwe ji gunahê mezin bike. Ya gunahê mezin çi ne ku tu dibê gunahê mezin ê ku xwe jê muhafize bike? Elletî ewan gunahê ku la yesqutu iqabuha illa bit-tewbetî. Tabî ev ya gurşa Mu'tezîla ye. Ancax gunahê mezin bi tewbê radibe. Feqet Xwedê Teala rake kes ji Xwedê re engel tune ye. Ew qas. Û divê Wexîle. Divê gunayê biçûk jî. Divê em behsa yê biçûk jî bikin. Wexîle elletî yekburu îqabuha bil îdafetî îla sewabî sahibîha. Îqabê wê mezin e bi nisbeta bi bal sewaba xwediyê wê kebîrê. Yanî ji li xêrê wî binêrî û li vê kebîrê dinêrî evê kebîrê ji wan xêrê wî gelek zêdetir e. Îlla kebairel îsmî wel fawahîşe ma fehuşe minel kebairî. Ya ma fehuşe keennehu kale vel fawahîşe minha xasseten. Hela özellikle fahişê ji kebaîr. Ê fahişê ji kebaîra yanî en fahiş şirk in. Şirkê da mezin tiştî ji tune. Yanî ev fewahişê etf dike bi ser va, ev etfa xasê bi ser amê va ya. Ser amê va. Weya fahişe yanî zinya jî tê tesewir kirin. Ew li binî Seyda li binî li'ennel îsme cinsun yeştemilu ala kebair we sexaire ew li we întisaf îbarekî wî heye çika ma bixwîne xêra xwe wisa ustel mane ke. Întisaf e Seyda. Erê. Destê te da tune? He? Destê te da tune? Li'enne l-isme cinsun yeştemilu ala kemem, el-intisaf. Divê atale Zimexşerî û el-kelame fî hadî l-ayetî ala mu'teqîdeynî fasîdeynî. Te du îtîqadê fasid. Ehedûma wucûbû ta'zîbî murtekibîl kebîretî în lem yetub. We sanî wucûbû tekfîrî Sexaîrî mujtenibîl kebaîrî, yanî ê ku gunayê mezin xwe jê dûr ke, wacib e Xwedê Teala ewan gunayê yê çûçik efû ke. Ma edemê tewbetî, tewbe neke. Bê tewbe jî. Welew ji Xwedê re heye en yuezîbe bîs-sexaîrî mea îjtînabîl kebaîrî, bi gunayê biçûçik jî Xwedê Teala bike, gunayê biçûçik jî meriva bide ezabê, bide ezabê. Weleyse fil ayeti ma yuxalifu zalike, ê ku muxalifê vî gotinê be tune ye. Yanî fela hacete ilel îtaleti va dirêjkirina Apo Zimexşerî va dibê feqet te dagkiriye xweş a, Apo Zimexşerî xweş a. Seydayê me hesenat ji me re meeliman ye, Xwedê ji wî cenetekî mezin bike. Li gorî düşünca wan e ez wila Tabî tabî. Dibê kî we qurîe kebaîrel îsmî kebîrel îsmî hatiye xwendin. Ey new'el kebîre mînhû new'ê kebîr ji îsmê. Ve qîle huwe el kebîrê ji îsmê çi ye? Eşşirku bîllah, şirka bi Xwedê elîyazû bîllah en gunahê mezin e. Îllel lememe, îlla lemem xaric, wel lememu ma qelle we sexure. Hindike çûçik e. Hindike yanî gunayê hindikê çûçik. We mîno ku hindikê çûçik bi vê manayê ye, El-lemem, lemem. Lemem çi ye? El-messu, destdayîn. El-mesu minel-cunûnî, mesa ji dînbûnê. Wel-lewthetu pîstiya mînhu. Yanî ev jî lemem yanî ku mana el-mes tê û lewse pîstî tê. Ve elemme bil-mekanî îzâ qelle fî libsuhu. Elemme bil-mekanî yanî di mekanî de hindik bû. Ve elemme bit-taamî qelle minhu ekluhu yanî hindik jê xwar. Yanî demek kî îllel-lememe îlla gunayê çûçikê hindik. Qala şairê gotiye, gotiye liqa'u exillai sefai limamin wela leqabûna birayê xalis ê baş leqabûna wan hindik e, yanî zemankî hindik e. Ve kullu wisalil ghaniyati zimam û kulê gihaştina ewanê ku bi xweşikaya xwe ku pirî xweşik in îhtiyacê wan bi bal sûs û pûs û ku bi xwe ve deynin xwe pê xweşik bikin û boyax û fitîla bi xwe ve deynin filan bikin û sûsa bi xwe ve deynin a wîsala wan jî zîmam in ew jî hindik in. Ew jî hindik in. Her du jî hindik in. Mane. Her duya jî dilê me dixwaze ku neqede ama mealesef her du jî hindik in. Wel-miradu el-lememe es-segaîru minez-zunûbî, Çûkê ji gunah e. Wela yexlu qewluhu teala illel-lememe di ayetê kerîme de û wel-fewahîş illel-lememe. Û dibê kî di ayetê de dibê Ellezîne yectenîbûne kebaîrel îsmî wel-fewahîşe illel-lememe. Illel ê ev lemem ne ji kebaîr e û ne ji fewahîş e. O hal ev illel-lememe evê îlayê vê dira anêka çi ye? Ve la yexlu qewluhu teala illel-lememe min en yekûne îstîsnaen munqetî'en. Îstîsna munqetî'e çimkî ev lemem nakeve binê ê mezin. Tiştekî ayrî ye. Weya ev îlla bi mana xeyrû ye sîfet e. Ew sîfet e. Îca ku îlla hemla li ser xeyrû bikî sîfet be, wekî wî nezîrê vîya heye divê ke qewlî Teala lew kane fîhima eger di erd û asîmana de îlah bin ew îlah jî xeyrullahî lefesedeta. Ava di vir de jî îlah bi mana xeyrû ye sîfetî alîhetunê ye. A di vir de jî el kebaîre ewan kebîrê ku xeyr îllel kebaîre xeyrel lememî xeyrê ewan kebîrê mezin yanî gunayê kiçik ku muxayîrê wan e eksa wan e. Kene û qîle sankî Xaliq qewat bê. Kebaîrul îthmî gunahê mezin xeyrul lememî xeyrê ê kiçik in. Û alîhetun, lew kane fîhima alîhetun, ewan îlahê xeyrullahî. Ew îlah jî ku xeyrê Xweda be. Û an Seîd binul Seîd Ebî Seîd el-Xudrî radîhîmehullah el-lememu gotiye îllel-lememe. Yanî evana na tişkî nabe, ev çi ne? Ne ku tişkî nabe haşa. Yanî evana Meriv pir nikare xwe jê dûr bike. En-nezretu nêrtine, wel-ğemzetu çavşikandine, çavê xwe jê re bişkêne, wel-qubletu maçkirine. We enî Sedî ji Sedî ewa rîwayet e, El-xetretu minez-zenbî gotiye yanî tehlîkê ji gunah, xutûrî ji gunah, xet xutûre. Yanî wesa têkeve dilê meriv û meriv destê meriv re nayê ya meriv nake ya wa xutûrî ji gunah, xatirê ku dikeve qelbê meriv. Ve anil kelbîyî kullu zenbin lem yezkurillâhe aleyhî hadden ve la ezaben Ew gunayê ku Xwedê Teala ne heqê wî gunayî de ne heddekî ne edabekî zikir nekiriye ewana lem. Lem yezkurillâheye yoqsa lem yezkurillahu. Lem yezkurillahu aleyhî. Tamam. Xweda zikir nekiriye. Lem yezkurillâhe mi got? Bele. Wisa devê me. Ve an Ata, Ata gotiye, El-lemem ev e. Adetun nefsî el-hîn ba'del hîn. Ewdebûna nefsê car di pey carê de. Yanî süreklî dixwaze îsteka wê. Ez olan. Adetun nefsî yanî bal wî guney va. El-hîne ba'del hînî. Ara sira çewî wê guney dike. Adetê wê ye. Yanî dike nake îla meyla wî bêva dere dişe dika. Yanî divê guna nanerim û lê nere yek derbas bibe dîsa dibe. Înna Rabbeke wasi'ul mexfiretî Rabbê te mexfireta wî pir geniş e. Heysu yukeffiru segaîre bi îçtînabil kebaîrî Wele gunayê çûçik meriv ji gunayê mezin mihafize bike û wan guna kefaret dike. Wel kebaîre jî ku Teala efû dike wan jî bi tewbe. Xalqê alemê dibê fela tuzekkû enfusekum fela tensîbûha nisbeta nefsa xwe nedin îlâ zekâil amelî bi bal emelê zekî, temîz, tahir, paqij we zîyadetil xeyrî bi bal zîyada xeyrê hewa ez ewa dikim, ewa dikim we amelî taatî we yaxud fela tuzekkû îlâ zekâi we taharetî Nefsa xwe bi nisbet nedin bi bal çi ba, bi bal zekayê ba, bi bal temîziyê ba û bi bal paqijiya minel measî ji gunaha. Wela tusnu aleyha Yanî ez olan her du jev her du jev ayrî na. Yek jê hûn nisbeta nefsa xwe nedin bal emelê emelê paqij va. Ê di diya hûn nisbeta nefsa xwe nedin bal paqijiyê va. Ne wisa? Zeka, tezkiye, tahirbûn, paqijî. Ê tahirbûna nefsê û tahirbûna emelê paqij. Binê îja. Ve taharetî minel measî, nefsa xwe bêjin em tarê ji emel gunahan e wisa nekin. Wela tusnu aleyya û sena li ser nefsa xwe nekin wa ez wan im, ew wan im, ewqa limêj dikim, ewqa rojî digirim. Wehdîmûha hedma nefsa xwe bikin û nefsa xwe bişkênin, berjê bikin, alçax bikin. Qed elîmallahu zekîyye mînkum wettaqîyye ewwelen we axîren. Xaliq nefsa we ya zane ji we ê ku zek paqij e û taqwatî ye, teqwa ye, ewil va jî dizane, di başiyê de jî dizane. Qeble en yuxricekum min sulbi Adem, berî ku we ji pişta Adem bîne dinyayê, Yanî hê ku win zerre ne, Xaliqê alemê kî ji we baş e kî ji we xerab e bi we dizane. We qeble en texrucu min butûnî ummehatikum Berî ku win ji zikê diya xwe hê win sebîne di zikê diya xwe de ne, berî ku win ji zikê diya xwe derkevin bêne dinyayê, Xwedê Teala dizane kî ji we baş e kî ji we xerab e Xwedê pê dizane. Weqîle, qîlekî gotiye, Kane nasun ye'melûne a'malen hesenet, Hinkî însan hebûne di zemanê Resûlullah de emelê başî dikirin, sime yeqûlûne digotin, Selatûna, siyamûna, hecûna, ev qa limêja me ye, ev qa rojiya me ye, ev qa heca me ye, ew ha em xêrê dikin, ew a dikin, ew a dikin. Fenezelet, Xwedê ayetê nazil kir, got, Fela tuzekkû enfusekum. Xwe temîz nekin. Wa hada îza kana ala sebîlil î'cabî ewî riyayî. Ev tuzekku enfusekum ev ney eger ku meriv pê xwe yanî pê teecub bîne ya bijî ez meriv kî ewan im ewqa van îşa min kiriye van xwe pê ecêb bikiye mezin bikiye xwe nîşanî xelqê de ji bo ku xel wî mezin bibê dêre eger ku bi vî awayî be Xwedî Teala dibê heram e fela tuzekku enfusekum. Feemma men i'teqede ewa î'tîqadê ev be enne ma amilehu minel amelis salih ev minallahi ve bi tewfîqî ve teyîdî. Ew tiştê ku î'tîqadayî ev be, tiştê ku kiriye ji emelê başiyê ew bi ne bi min e, ne bi quweta min e, ne bi îqtîdara min e, ancax ew ji terefê Xwedê Teala ye, bi tewfîqa Xwedê ye, bi teqwiya Xwedê ye, bi yardima Xwedê ye, Xwedê bi min daye kirinê. A ku bi vê niyetê binêre, Welem yeqsud bî et-temedduhe, gaya wî ku pê qebûla medhê li xwe dike ku ez jî merivkî ewan im, ne ew e. Welem yekun lem yekun minel muzekkîne enfusehum, ne ewanê ku ji wanê ku xwe nefsa xwe tezkiye dike yanî xwe baş dike ne ji wan e jî. Ez zonan. Eger ku bi vê niyetê be. Seyda. Afwan En tuzekku enfusekum. Seyda ew lem yekun teke cewaba emma ye. Fe-emma men i'teqede enne ewa ewa lem yekun minel muzekkîne enfusehum. Ew teke cewaba lem emma ye. Müsaade bike. Fe-emma men i'teqede enne i'teqede enne amelehu minel ameli's-sal enne ma amilehu enne ma amilehu minel ameli's-salihi min Allah ve bi tewfîqi ve teyyidihi ve lem yeqsud bihi et-temedduhe fe-emma lem yekun wê gavê minel muzekkîne enfusehum. Nabe ji wan ê ku tezkiya nefsa xwe dikin û Xwedê Teala jî di heqê wan de nehî dike nabe ji wan. Çima? Li'ennel meserrete bit-taati taatun, kêfxweşiya bi taatê Xwedê taat e we zikriha û zikra taatê jî şukr ew jî şukurê Xwedê ye. Yanî bê ya Rabbî şukur ji te re tu vî îbadetî bi min da kirinê. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra.